Тахана Дала къайлица йоьсна, Илсхан-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла волу де ду аьлла, оцу Ӏалашонца хьалха дуьйна схьа а вай паччахьо Дала Ӏалашо Рамзан-Хьаьжас а оцу тӀехь таллам бина, Дала мукъалахь хӀокху тӀехь ваьш дийна мел ду, иштта иза дуьнен чу ваьлла волу де а, и махкахь ваьлла волчу дийнахь вуха а воьхуш, и де а лара а лоруш. Иштта цуьнан беркатца хьадахьаш хӀума ду кхара Дала мукъалахь, Соьлжа-ГӀалахь хӀокху доккха маьждигехь, Дала вайна ваийтарна Далла хастам беш, веза хир волу Далла, уггар дукха веза Делан элча хестош, мовлат доьшуш а, иштта чехка сукур деш а, иштта кхузахь вовшахкхетта, массо а меттехь а тахана хӀокху вайн Нохчийчохь йолчу ярташкахь а Дела хьахош бу кхайна тахана Дала мукъалахь. Оцу хьаьжас беанарг Дела реза а волуш, меттера болх Дала цуьнга баийтина ца хиллехьара, и хьаьжа къайла ма-ваьллинехь, сецна хаьдда а хир бара и баш болу болх. Шиъ дӀа ваьлча, виъ дӀа а хӀуттуш, виъ дӀа ваьлча, бархӀ дӀа а хӀуттуш, хьан бохуш хила аьлла, хьаьжас ала аьлла лаьтташ долу цуьнан дош бакъ хилла лаьтташ ду. Къинхетаме Дала ша вай лелочух бахьана хилла, шен къинхетаме неӀарш вайна елла бахьана дойла веза хир волу Дела, шен къинхетамца вайга хьажа бахьана дойла веза хир волу Дела.